Kaũ wa ũtongoi nĩwaendee na kumĩla mbungenĩ ya kaũnti ya Kitui. Spika wa mbunge ĩno Kevin Katisya Kinengo ailea kũatĩĩa mwamũlo wa koti na wa kyama kya Wiper kũtangaasa ũtongoi mweũ mbungenĩ ĩno ya Kitui. Atongoi ma Wiper vamwe na ma syama ingĩ mbungenĩ ĩno ya Kitui nĩmatũla mũtĩ Kinengo kwa kũlea kũatĩĩa mwamũlo wa kyama, maikũlya kyama kya Wiper kũmosea matambya Spika Kinengo mayasya nĩwoetete nduuthĩ na mũaanĩko mbungenĩ ĩno ya Kitui. Onesmus. Kwa kavinda kangĩ, spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Kinengo nĩwalea kũtangaasa ũtongoi mweũ wa ngalĩko ya ala aingĩ nthĩnĩ wa syĩkalo ila syatwaiwe vala amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui mena wĩkwatyo wa ĩtangaso yĩĩ ĩtina wa koti kũnengane mwanya ũũ ũtwaĩĩswe nĩ spika kana mũnini wake. Amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui me vamwe ma kyama kya Wiper na anyanyae ma kyama kya NARC nĩmenda spika wa mbunge Kevin Kinengo oswe matambya ma kĩ-mĩao ĩtina wa kũlea kũtangaasa ũtongoi mweũ wa ngalĩko ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Ũũ nĩ ĩtina wa koti wa Kitui na kyama kĩĩ kya Wiper kwenda Kinengo atangaase ũtongoi mweũ wa ngalĩko ya ala aingĩ, kĩndũ kĩla ũtaneeka, na yu spika enda anengwe mwanya mbeange no kana kũtwaĩĩsya kĩu. Kĩla spika waĩle kwĩka nũndũ koti nĩmaendie kotinĩ asu angĩ na masinda ĩkoani, na masinda ĩkoani, kĩla spika waĩle kwĩka ũmũnthĩ nũsavĩwe aĩle communicate katika assembly, speakers panel, speaker himself, kana deputy speaker. But as happened today, nĩ kĩndũ kĩthũku mũno vyũ katika mbunge. Nĩw'o ũkwona yu maendeeo ma Kitui makĩthĩa na issue nũndũ speaker nũlũmĩte vandũ vamwe, nũlũmĩte kana andũ aa make ema protect mpaka mwiso. Matongoi nĩ MCA wa Matinyani Sylvester Munyalo nĩmaweta kana nĩmanoetwe nĩ ngusanĩsyo mbungenĩ ya kaunti ya Kitui na ila syetetwe nĩ kyama kĩĩ kya Wiper, vala wenda kyama kya Wiper kĩmwosye spika matambya nũndũ wa kũlea kũatĩĩa mwamũlo wa koti na kũthi ũtee na ũtw'ĩo wa kyama kya Wiper. Virtue in politics, vai kĩndũ kĩngĩ, na walea the party should take action nũndũ ona twasisya katika maũndũ monthe, ve andũ matetawa mbaĩnĩ. Mũnyoki Mwinzi, MCA wa Kyuso, na ĩngĩ ũla ũnyuvĩtwe kwosa mwanya wa mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ, nĩwonany'a kũlea kwĩanĩwa nĩ ĩtambya yĩu na kwenda spika woo eke ũvũthĩĩsya motw'ĩo ma kyama o ũndũ ũmwe na koti. Mũndũ ũla wĩthĩĩte akwothothea ngusanĩsyo isu nĩ spika wa mbunge ya Kitui, nũndũ ũkesa kwĩthĩa mũthenya wa ũmũnthĩ nĩwaanĩĩsya kĩla kĩkiwe nĩ koti. Ndwĩthĩa oyu vena kĩneene. Kĩla wĩthĩa tũũneena nĩwĩthĩa yu tũkũ address, I mean, wĩthĩa yu tũkũneenea address ya ngavana ĩla ĩneeneete maendeeo ma andũ maitũ. Ĩmaanisya mũndũ ũsu nde na ũweso wa kwĩthĩa e spika wa mbunge ya Kitui. Yes. Yeah. Incompetent. Yes, incompetent. Yes, kana ĩla ĩtawa incompetence. Nake MCA wa Kitui Township Daniel Ngoimana, ũla ũnyuvĩtwe kwosa mwanya wa mũkũni wa Mũsalisa ngalĩkonĩ ya ala aingĩ, nĩwaweta nĩmeũsyoka kotinĩ o mĩtũkĩ mũvaka makwate aki o vamwe na kyama kya Wiper. Na fear ĩsu wĩ nayo ya kwĩa kwasya kyama kya Wiper nĩkĩũmwĩka impeachment. We mwene nĩwe kwĩwĩka impeachment, tondũ kaũla twĩthĩtwe nĩw'o vaa na nũnaonekie katika state address ya governor okĩte. Andũ monthe mambaa ona kaũ ambunge mayũkita. Na mokitĩa o kwĩthĩa spika nĩwaemie kũnengane ruling ya ala maĩle kwĩthĩwa me leaders nao. Kĩu kĩyĩthela na koti nĩnaminie. Na kĩla twenda kũtavya andũ maitũ nĩ kana ithyĩ kuma vaano, nũndũ spika nĩwaneena nesa asya nde recognize, tũisyoka kotinĩ o ĩsu ya High Court manatwaĩte ĩkoani, na nĩmo manatwaĩte, mai kwa tribunal masindwa, manoka kwa High Court kwa appeal o their decision masindwa. Kwoou tũisyoka ovu nĩ kana twĩna contempt, tondũ yo nayo vai mũndũ wĩ above the law, vai ĩvinda standing orders sitũ sitonya kwĩthĩa syĩ above the High Court of Kenya. Kwoou ĩsu nĩ kwĩthĩa na kĩvũthya kingĩ na mbaitũ. Spika natavw'e nesa na atũmĩe kĩlĩko nesa, nũndũ nĩnĩsĩ aĩle kwĩthĩa esĩ law yasya ata. Na akamanya kana koti yĩtũng'awa nĩ ĩtina. Ndĩlivoti Evelyn Ngomo va Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.